Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua na. Hnub no ces kuv poj niam lawv yuav mus khawb ntsuag iab no na. Ces kuv poj niam yog tus hnav tsho ntsuab ntsuab tom no, ho tus lawv qab tom no yog kuv niam tais, ho tus hnav tsho liab liab tsem tseb pem yog kuv ib tug muam kwv tij na. Es lawv peb tug no yuav taug txoj kev qhov no lawm sab nraud, lawv yuav mus khawb ntsuag iab los puag sab nraud no na ib tsoom saib na. Nej nrog kuv sib cog saib na, nej thiaj li pom na ib tsoom saib na. Los nrog koom kev lom zem ua ke na ib tsoom saib na. Ib tsoom saib na, cov no yog paj vaum tsav na, tawg tawg paj na, lub caij no lub caij paj vaum tsav tawg tawg paj na. Cov no yog paj vaum tsav no na, paj vaum tsav tawg dawb vog lawm na ib tsoom saib na. Es kuv poj niam lawv tuaj txog qhov no lawv thaij paj vaum tsav rau peb saib. Lawv mus khawb ntsuag xyoob iab no mus hla tej paj vaum tsav no, mus thaij paj vaum tsav. Lub caij no yog lub caij uas kaj siab sem quaj quaj thiab, kuj yog lub caij paj vaum tsav tawg tawg thiab, kuj yog lub caij uas sov sov thiab, kuj yog lub caij them teb thiab na ib tsoom saib na. Paj vaum tsav poob dawb vog tej no na ib tsoom saib na, kho siab kawg kiag na. Yog leej twg kheev muaj lub neej nrog cov paj vaum tsav no ua ke los lawm, pom cov paj vaum tsav no tej zaum kuj ua rau nws lom zem thiab. Kho siab tshaj plaws Hmoob, kab quaj zom zaws roob hav sib dhos thais nrho li no xwb lawm. Mus sab nram pas tauv mas puag nram no mas nyuj twm noj tas tshuav toj ncaim li toj ncaim xwb. Ces no ces sab sab lawm na, taug taug kev mus ib chim ntev ntev lawm ces sab sab ces kuv muaj ntsis co na ib tsoom saib na. Txawm li ntawd los sib cog saib na, tej ntoo nyob tom ntej no ces yog paj vaum tsav nkaus xwb na. Lub caij paj vaum tsav tawg no ces tej ntug kev no tej qab kev qaum kev no ces hav paj vaum tsav xwb na. Tiam sis neeg muab txiav txiav coj los ua dej ua taws tas lawm thiaj li tshuav tsawg lawm xwb na ib tsoom saib na. Yog puag thaum uas tsis tau muaj neeg txiav heev mas tej no hav paj vaum tsav nrab paug dawb paug thoob roob thoob hav li na ib tsoom saib na. Ntxim kho siab kawg na, yog thaum lub caij uas yav tag los uas lawv tsis tau ntov na. Tam sim no lawv muab ntov ntov lawv ua liaj ua teb, tej no yog tej hav qub teb xwb na. Lawv muab ua teb thiab lawv muab coj los ua tshav tsiaj thiab lawv ntov coj los rauv tag lawm ces tsis tshua muaj paj vaum tsav ntau lawm na ib tsoom saib na. Ces tej no yog ntoo paj vaum tsav tag nrho na ib tsoom saib na. Koj saib tab tom tawg paj dawb paug ntawd na ib tsoom saib na. Txog ntua hav xyoob iab lawm ntawd na ib tsoom saib na. Hav xyoob iab ces zoo li no na, hav xyoob iab. Hav xyoob iab rhais nrheev li no na ib tsoom saib na. Nej nrog kuv saib na, ib tsoom saib na. Qhov no ces tab tom khawb ntawd na, tab tom khawb ntsuag iab, nyuj twm noj noj thiab ces mus nrog nyuj twm sib txeeb. Thaum khawb mas xav khawb tus loj loj xwb, tab sis thaum noj mas xav noj tus me me uas nyob hauv av tob tob yus mam hlib li no mas qab dua na. Ho yog hais tias koj noj cov uas loj loj pham pham thiab cov ib nyuag tawm siab zog ces ho muab qab iab meej dhau lawm, ces yus ho yuav noj kuv yees sai. Ho li ntawm kuv tus kheej ces tsis tshua xis ntsuag iab heev na, tsuas yog lam noj xwb na. Tus no yog ntsuag iab na ib tsoom saib na, tus fawb fawb ntawm no na, yog ntsuag iab na, ntsuag iab tuaj zoo li no na ib tsoom saib na. Nej nrog kuv saib na, ib tsoom saib na, nrog kuv poj niam wb koom kev lom zem ua ke na, nrog kuv tus tsev niam Teej Cuab thiab nrog rau peb tsev neeg mus ua ke na ib tsoom saib na. Los koom nrog kuv na ib tsoom saib na. Khawb ntsuag xyoob ces khawb li no xwb tiag. Khawb nyuaj kawg kiag na, kev noj kev haus kev khwv rau hav zoov hav tsuag ces tsis yog ib yam yooj yooj yim na. Zoo li nyob hauv npaj hauv moos nyob hauv nroog xav noj thaum twg mus tom tab laj lawv yeej ua tau siav siav thiab ua tau zoo zoo, cia li khaws noj xwb. Lub neej nyob pem toj siab ces yuav tau mus khwv, yuav tau mus nrhiav noj nrhiav haus ces nrhiav tau hav zoov hav tsuag li no na ib tsoom saib na. No ces khawb tau na. Tuaj ua ke, tus no li tau ntau kawg thiab tau npaum no. Tau ntau tas thiab tau cov loj kawg thiab, luaj no ces yeej loj kawg li. Tau ib nta kawm. Tau ntau kawg. Tej tug no kuj loj kawg thiab tab sis mas teb chaws no ntsuag xyoob me me ces nyuj twm noj noj ces kawg. Tau cov luaj no yeej loj kawg li. Ho kuv ces kuv niag me aiv thiab tsis keej khawb thiab ces khawb tau me no xwb, tsawg tsawg no thiab li no xwb. Haus ntsuag iab ces muab haus li no noj mas thiaj li qab, thiaj li qab yam tsuj tsuj ha li pob kws tshiab na. Cov ntsuag iab no na, muab haus no mam li muab ntsuag kua txob ntsuag ntsev noj. Los ib pliag noj mas thaij nej saib dua na. Haus siav no, muab coj yaug dej txias noj puas. Noj ntsuag ab, ntsuag ab kuv mam li muab kua txob los. Ntsuag ab mas, ntsuag ab. Thaum lov mas tus twg los tus xav lov tus loj xwb, tab sis mas thaum noj no ces xav noj tus me me uas nyuam qhuav tawm hauv av los xwb. Ua soj, ua yuav tig los tom no. Tsaus tsaus ntuj es pom tsis tseeb es. Cov ntsuag no ces qab ib yam quav nploos iab os. Ntsuag iab na, ntsuag iab, ntsuag iab, ntsuag iab. Cas tsis iab. Cov mos mos tsis iab. Koj noj ntsuag dab tsi os? Noj ntsuag iab los? Tej tim koj noj ntsuag dab tsi na? Ab pom koj noj ntsuag dab tsi? Phum koj noj dab tsi? Noj pas dib ci na. Noj ntsuag iab ntxuag pas dib ci na. Kuv ces noj ntses noj ntses na kuv na. Yas, tshuav ob tug loj hauv no thiab na. Ob tug loj hauv no thiab. Tag kis mam noj ob tug hauv. Cas. Qab tiag tiag, noj mov dua. Qab dhau yog. Koj tsis pom, thaum kuv tab tom ci Phum twb tias ib phob qab qab no cas. Yog Phum yog. Tus ntsuag no Kuv twb tias ntsuag iab mas kuv xis tus ntxhiab.